Ullumikkut eqqartugassagut ukuussapput: Filmini nipilersuusiarsuit puigoruminaannerpaat. Tamakkua uummatitsinnut ikkuttartut, anersaatsinnut akuleruttartut, tarnitsinnillu qititsitsisartut. Maanna taalliortunngoruma. Maaniuna susuunga. Soorunalimi inuup kialluunniit nipilersuutinnut soqutigisaa assigiinngillat. Kisianni tamakkua filminik isiginnaartuaannartut isiginnaarlutik nuannarigaat nipilersuutit filminiittartut nuannarisaat assigiikkajuttorujussuusarput, una eqqarsaatiginerullugu filmip iluani silarsuarmik silaannarmik pilersitsisarnerat pillugu. Soorunalimi aamma eqqarsaatigisassavoq filmip budgetsia. Taanna aalajangiisorujussuusarami filmip inernera qanoq isikkoqassanersoq. Tassani budgetsimiittarpoq aamma katiterisut, nipilersuusiortut qalipaatini suliarinnittut. Taava immaqa eqqarsaatigineqannginnerpaarpaat ilaanniittartoq nipilersuusiornissaq. Filmimut tulluaqqinnaartumik. Ullumikkut Listi qulinik imaqassooq. Listiliorninnilu eqqarsaatigerujussuarnikuuara filmi qanoq tusaamasaatiginersoq. Taavalu filmi nipilersuutaa tassunga sanaajusoq qanoq tusaqqoornartiginersoq, inuit qanoq amerlatigisut tusaqquussallugu nuannaritigineraat. Taavalu nipilersuut taanna qanoq ilisarnartiginersoq. Assitaat takunngikkaluarlugit nipitaa tusaaginnarlugu ilisarisinnaagukku immaqa Listimiissaaq. Soorunami kisianni nassuertariaqarpunga Listimiittut ilaat tusaamasaanngillat. Imatut tusaamaneqanngillat kisianni attuumassuteqarfiit tusaamaneqartorujussuusinnaapput. Soorunalimi aamma normu etsit taannginnerani Listimut ilaanngitsoortut taajukuttuussavakka. Ukua ilaatikkusunnerusakka eqqartorusunnerusakkalu Listimut ikkussornikuugakkit. Neriuppunga nuannaarluakutsoorlumaarlusi, isiginnaarluakutsorumaartusi. Qivittup inaanut tamannguassi tikilluakutsooritsi, isiginnaarluakutsoorniaritsi. Listimilu normu 10. Mailisaassuarsi. Ting, ting, ting. 007-ip nipilersuutaa immaqa filmiliornerni eqqaamajuminarnerpaat ilagivaat. Taassumalu nipilersukkap takutippaa 007 aggertoq. Kiinakkullu aallaasussaagaatit pisariaqarpoq. Tuuneq taanna Doktor No-minngaanniilli saqqummerpoq. Filmeq suni tamani aallartitsisoq. Angut Monty Normanimik atilik krediteerneqartarpoq taassuminnga nipilersukkamik sanasimasutut. Kisianni John Barry aamma oqarnikuugaluarpoq sanaqataasimalluni. Taannalu John Barry filminut 11-nut sanaqataasuuvoq nipilersuutitaa eqqarsaatigalugit. Kisianni sanaqataasimasutut taaneqarneq ajorami. Taamaakkaluarluni 2001-imi eqqartuussivimmukaakkaluarpaa kisiannilu ajorsarluni ajoraluartumik. Listimilu normu 9. Beverly Hills Cop, Harold Faltermeyerip sanaava. Immaqa oqarsinnaavunga uani listimi qiimanerpaat ilagigaat taanna tuuneq eqqaamajuminarnerpaallunilu. Taannalu nipilersugaq neriorsuisuuvoq akulerusimasumik nuannisarnissamut taavalu actioneqalaarnissaanut. Tusaqqooruminartorujussuulluni 80-ikkornisarpalaartorujuuvoq. Taava 80-ikkornisaanerani una ilisarnaqqutigisorujussuuaa synthesizeriusassuarnik atuisorujussuugamik. Kisianni aamma soorunalimi orkesterilerlutik atorneqarnera nuannertorujussuulluni. Immaqa oqartuarsinnaavoq Axel Foley backupperissaarsimasoq. Listimilu normu 8. Django. Django! Django, have you always been alone? Luis Bacalovip sanaava 1966-imi. Immaqa oqartuarsinnaavoq spaghetti westernini Ennio Morricone taanna tusaamaneqarluarnerpaatut nuannarineqarnerpaatullu taaneqartartoq. Kisianni kisimiinnginnami Luis Bacalovi karrieremini 143 sananikuuai filminut nipilersuutit. Taavalu Il Postinomut Oscarinnannikuulluni nipilersukkaminik. Kisianni una kultklassikerimi 1966-iminngaanneertumi Djangomi nipilersuutaa eqqaamaneqarnerpaasoq. filmitaami takunikuugunikku apeqqutaavoq taanna. Django takunikuugukku 1966-iminngaanneersoq. Immaqa sakkortulaarnerpaat ilagisinnaavaat spaghetti westerninik. Taavalu qanoq pinerpa taajusattorujuulluni, peqqarniiusattorujuulluni sakkortusinnaasarluni. Taavalu taassuma nipilersukkap eqqaatittussaavaatit. Filmimi tassani toqoraaneq qanoq peqqarniitigigaluarnersut kisianni nikallunganerujorujussuaqartoq filmip oqaluttuartaani. Nipilersuussua taaliugaluaqisoq. Immaqa tusareeriarukku ilisarisimassavaat Quentin Tarantinop filmiliaani Django Unchained taanna nipilersuut atorneqarpoq. Kisianni eqqaamaneqaqquneqarpoq Django Unchained remake-iunngilaq Djangomut 1966-iminngaanneersumut. Tribute-iunerusutullu sananeqarnikuulluni. Taava imaappoq ataqqinninniarluni Quentin Tarantinop taanna Django Unchained pilersissimavaa. Django. Listimilu nummer syv. The Exorcist. Happy scary sounds. Horrorimik nipilersuusiortartut una naatsorsuutigikkajuttorujussuusarpaat ersinartorujummik tusarniittumik nipeqarnissartik. Kisianni uani Exorcistimi 1973-imi saqqummertumi qimangajappalunngajattut nipit atorpaat. Taava taamaasilluni aatsaat iluamik quilertanarninngorluni. Eqqarsaatigiinnarluguluunniit qiiammernarpoq. Qanoq oqarpa, eqqissisimangajattumik nipeqarnera salloqittarlutik toqqissisimatikkiartuaaraatit, taava taamaaliartornermini, ingerlaartornermini quilertanarsiartuaarluni, nipittoriartuaarluni, nipit taakkua uteqattaartut ingatsikkiartuaarlutik, nipit ersinarsiivillutik takkukkiartoraangamik ingatsikkiartuaarujoorlutik. Taava taamaasinerani tempo ingatsikkiartuaarnerani puigorsimassavat immaqa ersinissat, taavalu eqqarsaatigilerlugu assaani nipilersuussua, holy fucking shit, motherfucker. Taamaasillunilu taanna pillugu filmini ersinartuliani nipilersuusiani torrallitaanerpaat ilagivaat. Taavalu immaqa assersuunneqangajassinnaavoq 1977-imi saqqummertumut Suspiriamut, kisianni taanna tusaamasaanngimmata ilanngutigiinnarnikuuara. Listimilu nummer seks. Pink Panther. Du, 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 du. Pink Panther nipilersuutaa Henry Mancini-p sanaarivaa, taannalu nipilersugaq jazzerpalaangajappoq, eqqissisimarpalaangajalluni, qanoq oqarpa soorlu, mystiskeqarpalaangajaasalluni sexiungajallunilu. Taassuma nipilersukkap piareersarpaatit aliikkusersorluarneqarnissamut. Nipilersukkat ikittuinnannguit taamaallaat taamaaliorsinnaapput, kisianni una nipilersuga Henry Mancini-p torrallassimagaaramiuk. Tusaqqooruminarnerpaat ilagivaat. Mancini karrieremini Oscarit sisamat pinikuuai. Taavalu filmit 203 nipilersuusiorfiginikuullugit. Kisianni ajoraluartumik Mancini 1994-imi toqunikuuvoq. Kisianni eqqaamajuaannassavarput nipilersuusianik torraanerpaanik ilaannik sanaqataasutut. Listimilu nummer fem. It's the Terminator. Come with me if you want to live. I'll be back. Taanna nipilersugaq Brad Fiedelip sanaarivaa. Taavalu eqqarsaatigissagaanni taamani James Cameronip sanagamiuk The Terminator low budgetiuvoq. Taava akikiusattunnguulluni Hollywoodimi filminut allanut naleqqiullugu. Taava tassani low budgetiunera pillugu synthesizerinik atuisorujussuusimavoq Brad Fiedel. Taava kisianni Judgment Daymi Terminator 2-mi Orkesterilernini taannani pilersuusiaq atorneqarpoq. Kisianni uanga torraginerpaavara tamaasa. Pissutigalugu 1980-ikkunni sananeqartoq taanna synthesizerinik atorneqartoq originaliugami. Taavalu una Judgment Day Terminator 2. Qaatuppunga isiginnaagalugu uteqattaaginnaavillugu ilumoortumik qasseriarnikuunerpara nassuertariaqarpungalu taassuma una filmiliornermut pulatikkaanga. Pissutigalugu behind the scenes aamma isiginnaarujussuartarnikuugakkit taava filmiliorneq soqutigisarilerlugu. Ilumoortumik inuunivimmi tusaaraluarukku taannani pilersugaq nalussanngilat arpataarsuartussaallutik iluasaarneq. I'm gonna run. Better get our ass off here. Get to the chopper. Listimilu nummer 4. Batman, Danny Elfmanip nipilersuusiaa. Listilianni nipilersukkat quliupput. Kisianni immaqa listimi uani pingaarnerpaat ilagigakanningajassavaat una nipilersugaq. Pissutigalugu tassanngaanniit aallartikkami Batmanip piviusorsiorpalaartumik tassa alvorligimik tiguneqarsinnaanera aallartilluavikkami tassanngaanniit. Tassanngaanniit. Ja. Tassanngaanniit. Filmimut nipilersukkamik sananiaraanni taanna nipilersugaq eqqaamaneqarluaqqinnaartariaqarpoq akisussaaffilerujussuusoq. Taassumami aalajangertussaagamiuk inuttaq imaluunniit silarsuaq taanna qanoq piviusorsiorpalaartigisumik alvorligimik tiguneqartigissanersoq. Tim Burtonip filmiliaa eqqarsaatigissagaanni una Batmani aallartinnera sivisoorujussuarmik aallartinniasaarpoq taanna nipilersugaq tunuliaqutigalugu. Taava tassanngaanniit isiginnaartut piareersarneqarput filmi qanoq isikkoqakannissanersoq. Taava sivittalaami ingerlaakuttoorsinnarluni filmi aallartippoq nipilersukkaminngaanniit isiginneriaasissarput aalajangerneqareertoq. Tassani Batman universi redefinererneqarpoq, tassa imaappoq isikkua tamarmik allanngorpoq. Ukua Batmani siulleq eqqarsaatigissagaanni immaqa oqartoqarsinnaavoq meerarpalukannersinnaasut. Tassami eqqarsaatigalugu ila na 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 Batman. Batmanikkut Robinilu taanna seria qangarnisaq. Nuannertorujuuvoq isiginnaarniaasiuk periarfissaqarfigigussiuk. Tassani Batmani seriøsimik aatsaat tiguneqarsinnaanngorpoq. Taavalu Danny Elfmani. Naqqanik sanasuulluni, nikorfaffissamik. Tunngavissamik sanasuulluni. Yes. A classic score if there ever was one. Taavalu listimi nummer 4. The Lord of the Rings trilogi, Howard Shorep nipilersuusiaa. Ringenes Herrenut sananeqarnissaanut Peter Jacksonimut naatsorsuutit neriuutiginninnerit annertoorujussuunikuupput. Taavalu Howard Shorep pisinnaasinnguanik tamaasa aamma tunniussimavai taakkununnga trilogiinut. Tolkienillu atuakkiaanut taakkununnga filmiliorneranut nipeq aalajangersimasoq tunniullugu. Qanoq oqassuunga. Trilogi taakkua qiviassagutsigit tamaasa toqqilluartajortorujorujorujussuuai nipilersuusiornerata. Tusarnerluaqqinnaavissortorsuarnik. Kisianni Howard Shore Ringenes Herrekkunni tusaamasarujussuanngikkallarami filmitsialerunna aamma nipilersuusiortuunikuuvoq assersuutigalugu Seven. Taavalu Silence of the Lambs. Kisianni uani Ringenes Herrekkunni nipilersuusiornermini imminut qaangerujussuarsimavoq. Pisassaqaqqinnakkaminillu Oscarinik marlunnik pilluni. Listimilu nummer 3. The Godfather. I'm gonna give you an offer you cannot refuse. Movies. Taanna nipilersugaq Nino Rotap sanaarivaa. Nino Rotalu italianimiuvoq komponisti, operanik balletmusikkinillu annertunerusumik sanasarnikoq, kisianni filmkomponistitut tusaamaneqarnerulluni. Sananikuuai Godfatheri part 1-imut part 2-mullu nipilersuutit taavalu Federico Fellinip filmiliai arlallit. Taavalu karrieria 1930-kkunnili aallartinnikuulluni assorujullu taamani ulapittorujussuusarsimalluni, assersuutigalugu ima oqarsinnaavunga agguaqatigiissillugu ukiumut pingasoria suleqataasarsimavoq filminut nipilersuusiortuulluni. Ulapinnerpaaffissaminilu ukiumut quleria nipilersukkanik filminut sanasarsimalluni. Wow. Taava aamma taamani ikiortigivaa Carmine Coppola. Taannalu Carmine Coppola. Qanoq oqassaanga, iluasaarani multitalentiuvoq. Filmiliortarpoq, katiserisinnaavoq, nipilersuusiortarpoq, fløjtimillu appisimaarsinnaalluni. Assigiinngitsorpassuarnik pisinnaasaqarpoq. Taavalu Francis Ford Coppolap anaanaaralugu. Takoarsu. Carmine Coppolalu Godfather Part 1, Part 2, Part 3, taavalu Apocalypse Now, taakkununnga aamma nipilersuusiorneranut suleqataasorujussuusimalluni. Listimilu nummer 2. Inception, Hans Zimmer. Uani eqqarsaarama, Inceptioni nipilersuutaa imatorujussuaq pinngikkaluarlunga torraanerussasoq immaqa Hans Zimmeri eqqartornerulaartugukku. Pissutigalugu Inceptioni nipilersuutaa torrarujussuuvoq aappi. Kisianni Hans Zimmerip karrieria soqutiginarnerusorigakkit filmip nipilersuutaannera eqqartorniarnerani. Una aamma torraassagami, Hans Zimmerip sanaarpassuaqarami tassami tusarnertorparujorujussuarnik. Aamma taalaarsinnaavara, Hans Zimmeri 1980-ikkut nalaani tusaamasanngoriartuaarpoq bandini nipilersortartuulluni pattattartuulluni. Filminiinnaanngitsoq nipilersuusiortarnikuuvoq, assersuutigalugu taasinnaavara Call of Duty serieni aamma nipilersuusiortuusimalluni. Makkulu immaqa taaneqarsinnaasut Løvenes Konge, Pirates of the Caribbean seriet, Black Hawk Down, The Da Vinci Code, Sherlock Holmes, Gladiator, The Last Samurai, The Dark Knight Trilogy, Interstellar, Rain Man, Driving Miss Daisy, taavalu The Simpsons Movie. Takusinnaasissitut, tusaasinnaasissitullu taanna angut aamma nuannersorpassuarnik sanasarsimavoq. Taava una immaqa taalaarsinnaavara ukua Pirates of the Caribbean-it, trilogiit, quadrologiit. Uangaalluni ukua pingasut siulliit taakkununngaanniit killiinnarsimasussagaluartut, una kingulleq On Stranger Tides ilanngunnagu, pissutigalugu ukunani siullerni pingasuni universi ataaseq iluitsuutillugu oqaluttuaq taamaattuugami, taavalu una kingulleq sisamaat On Stranger Tides taamaani ikkussaarpasilluni orininniutaaginnarluni. Kisianni tassani filmimi Hans Zimmerip suleqatigisimagamigit Rodrigo y Gabriela. Taakkualu ilisaasilaassavakka. Rodrigo y Gabriela. Taakkua guitarertartuupput. Taakkualu filmini assigiinngitsorpassuarnik nipilersuutaanik coverisarnikuullutik, assersuutigalugu taalaarsinnaavara Nightmare Before Christmas takunikuugussiuk Oogie Boogie nipilersuutaa coverernikuuaa guitariinnarlutik. Sisaapajuinukua. Taava uani filmimi On Stranger Tides Hans Zimmerip suleqatigisimavai scorelioqatigalugit filmimut. Fucking thumbs up. Taavalu normu etsimut ingerlaqqippallaannginnitsinni makkua taakkartulaarusuppakka listimut ilaanngitsut, tassa tuluttut taallugit honorable mentions. Tassa taakkuupput listimut ilaanngitsoortitakka pissutigalugu, tassali. Tajuinnariarlagali. Chariots of Fire, Psycho, The Good, The Bad, The Ugly, Titanic, Once Upon a Time in the West, Nightmare Before Christmas, Tron Legacy, Oh Brother, Where Art Thou, Pulp Fiction, The NeverEnding Story, Mission Impossible, Ghostbusters, Space Odyssey 2001, Sunshine, 8 Mile. Listimilu normu etsi. Nalunngilara misigisimasussaassutsit snyderneqarlusi. Kisianni tassami paasisariaqarparsi, taamaaliunngikkutta listi una pikkunaattorujussuuvoq. Tassami makkua nipilersuutit sanaarigamigit. Jaws, Raiders of the Lost Ark, Catch Me If You Can, Harry Potter, Saving Private Ryan, Home Alone, Schindler's List, Jurassic Park, E.T., The Extraterrestrial, Superman, The Poseidon Adventure, Star Wars. John Williams. Sulilu ingerlalluni. John Williams tamakkua sanasartagai puiugassaanngitsut qamaniittuaannaavittut perfektiusuaannartumik nipilersuummik sanasuaannarnersua tupinnaannarporluunniit taama ikatsigisunik sanasinnaammat. 80-ernilu annertunerusumik. 80-ernilu. 80-ernilu. Normu etsi John Williamsiutippara pissutigalugu ataasiinnaq toqqarsinnaannginnakku tamarmik pingaaruteqaraarmata nipilersuutit sananikuusai. Taavalu listi 11-nik imaqartikkusukkukku John Williamsi kisimi etsimiitittariaqarlugu. Soorunami aamma Hans Zimmer to-miippoq kisianni etsimiitillugu John Williamsi. Kisianni aamma eqqaalaarsinnaavara, soorunalimi aallakaatitassianni siullerni eqqaanikuuara inspirerertittarneq, kreativimik sananiarnermi tigulaariffiginnittarneq. John Williamsip tigulaariffigerujussuartagaa filmini nipilersuusiortartunilu aamma arlallit Gustav Holst taanna tuluuvoq qangarujulli inuunikoq. Gustav Holstip una ilisimaneqaatigilluarpaa, suitiliaanikuusani The Planets. Taanna The Planets tusarnaarussiuk ullumikkut filmini saqqummertartunit ilisarnartorpassuaqarpoq. Nipinik. Taavalu eqqarsaatigissagussiuk The Planets 60-ikkunni sanaajunngilaq, 70-ikkunni sanaajunngilaq, 50-ikkunni sanaajunngilaq, 40-kkunni sanaajunngilaq, 20-kkunni sanaajunngilaq, 1914-imiit 1916-imut The Planets sananeqarpoq. Siuarsimaaq. Soorunami aamma inspirerertittarneq eqqaariarakku Gustav Holstip inspirereqqaffigiterujussuartagai Richard Wagner taavalu Richard Strauss. Ullutsinni nipilersortartut oqartarput ingammik heavy metalertartut, taamanikkut klassiskimik nipilersuusiortartut ullutsinni uumagaluarunik heavy metalimik nipilersortartuussagaluarput. Taamani saqqummermata Gustav Holstip sanaavi assorujuk sumiginnagaaqqanikuupput imatut inuiaqatigiinnik. 1980-ikkunnilu aatsaat tusaamaneqarlualerlutik. Tassalu ullumikkut qivittup inaaniit aallakaatitsinerput unitsittariaqalerparput. Neriuppunga tamannguassi paasisaqarluarlusilu nuannisarluarsimassasusi. Paasititsissutigisariaqarparalu aamma aallakaatitsineq qivittup inaaninngaanniit unimmat. Naatsorsuutigineqassanngikkallartorlu nutaamik sanasoqaqqikkallarnissaa. Kisianni Facebookera ammatittuaannartussaavara qivittup inaa. Tamassi ajunngikkuttoorniarisi, inuulluakuttoorniarisilu.